Om Swastiastu. Kaping ajeng suksma aturang titiang majeng ring ugrawarya, duaning sampun nyidayang ngelah ring padéwékan titiang. Majeng ring para panuréksa sané dahat wangiang titiang, para pamiarsa sami sané singgihang titiang. Punika taler para pamilet lomba pidarta sané tresna sihin titiang. Maka purwaning atur titiang ngaturang rasa angayubakti miwah puja pangastuti majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Duaning sangkaning pasuécan Ida, titiang ping kalih pamiarsa sami prasida masadu ajeng iriki tur ngamangguhang karahayuan miwah kadirgayusan. Inggih para pamiarsa sareng sami sané wangiang titiang. Ring galahé sané becik puniki, titiang jagi ngaturang pidarta seni miwah budaya Bali ring aab jagaté mangkin. Inggih Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Napi ké mawinan titiang meled ngaturang indiké sakadi punika? Santukan iraga sareng sami dados krama Bali. Sampun sapatutné Bali sampun kalutah ka dura negara antuk seni miwah kabudayannyané. Seni sané marupa sesolahan, gegitan, gegamelan, miwah seni ukir. Punika taler budaya Baliné sami sané madasar antuk adat miwah agama Hindu Bali, nénten wénten nyamain pada ring jagaté. Kaluihan seni miwah budaya Bali punika ngawinang akéh para jana saking dura negarané rauh mriki malancaran ka Bali. Kantos mangkin, Bali sampun kajana lutut antuk kawéntenan pariwisatané. Tur kadadosang daerah tujuan wisata sané utama ring sawewengkoning Indonesia. Ida dané sareng sami sampun mabukti malarapan pariwisata kawéntenan ékonomi para jana Bali sayan nincap. Kémaon, taler patut urati. Kawéntenan pariwisatané punika taler mangkin makta panglimbak sané nénten becik. Indayang cingak, para truna miwah trini mangkin sané niru parisolah tamiu dura negara. Sané sampun janten doh pisan pabinayan kabudayannyané. Rok mini, tank top, taler rambut maribondé. Punika sujatinnyané budaya dura negara sané rauh ka Bali. Yéning punika sami katiru, nénten kadasarin antuk wiwéka, majanten kasuén-suén budaya Bali druéné sayan rered. Pinaka imba, rikala mabusana adat, para istriné mawastra gantung. Niru modél rok mini. Kebaya toples, sané janten tipis taler kabaos transparan. Ngawinang napi sané wénten ring tengah sami katon. Raris sampun arang pisan sané ngusung gonjéng utawi masanggul. Santukan ajerih rambut sané maribondé pacang rusak. Miwah akéh malih parindikan lianan sané sakadi punika. Napi ké punika becik? Napi ké karya sapunika sané patut lestariang? Indayang lanturang salahé mangkin. Alit-alité mangkin minab akéhan senengan ngajeng break dance, yéning imbangan ring ngajeng solah péndék. Akéhan sané seneng main band ring ngajeng nabuh utawi magamel. Akéhan sané seneng magending oplosan ring bengi masanti. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Minab ida dané sané wénten iriki sami sampun éling. Seni miwah budaya Bali punika wantah tetamian sané dahat mautama sané katamiang para lingsir muni. Yén irerah ring puniki jagat, kawéntenané punika nénten sida lempas ring napi sané kabaos Tri Sebaya. Inggih punika, Atita, Wartamana, miwah Anagata. Atita mateges kawéntenané duké riin utawi sané sampun lintang. Wartamana mateges kawéntenané mangkin. Saking kawéntenané riin, iraga sareng sami mangkin iriki ring Bali, nami tetamian seni budaya Bali mangda tetep rajeg lestari, terus nglimbak kantos kapungkur wekas. Nyujur ring galahé sané jagi rauh sané kabaos Anagata. Ring galahé mangkin puniki, iraga sareng sami patut madué pamarna, pikayun, nglarang wiwéka, sapunapi antuk nepasik panglimbak jagat sané jagi rauh. Mangda iraga nénten kasép tangkis. Yén nyambayang titiang, iraga pinaka para yowana Bali patut pisan madué panglukur indik kawéntenan seni budaya druéné duké riin. Sakadi sesolahan pedet, sané naenin kaangkenin antuk panegara lian. Sampunang risampune wénten panegara lianan sané ngangkenin sesolahan punika, wau iraga pati kaplek. Wau rumasa ngemah. Punika sami druén iraga. Yéning lanturang antuk nguasan soroh sesolahan, sané mangkin akéh kantun sané nénten uning. Sané encén ngranjing soroh sesolahan Wali, sesolahan Bebali, miwah Bali-Bali. Yéning kawéntenannyané kémanten sampun nénten uning, sapunapiang antuk jagi ngwerdiang, sapunapiang antuk jagi ngrajegang. Majanten pisan, iraga sareng sami maurip ring aab jagat global, jagat aab tanpa wates. Duaning asapunika, sampunang pisan iraga dados jadma Bali kantos kicelan jati diri. Patut setata yatna éling ring padéwékan suang-suang dados jadma Bali. Madué swadarma nyaga palemahan jagat Bali. Nglestariang, ngrajegang, miwah nglimbakang seni budaya Baliné punika. Ring dija, rikala napi, miwah ring kawéntenan kadi napi iraga patut ngiru panglimbak budaya punika? Sampunang digelis ngiru. Patut saring, patut sikutang riin ring kawéntenan iragané. Yéning punika sami sida antuk laksanayang, pastika sampun seni miwah budaya Bali tetep rajeg lestari kantos kapungkur wekas. Inggih Ida Dané sareng sami, utamannyané para yowana sané kusumayang titiang. Wantah kadi asapunika sané prasida aturang titiang. Cutet atur titiang. Seni miwah budaya Bali wantah samian para panglingsir muni sané dahat mabuat kawéntenannyané. Duaning asapunika, iraga sareng sami patut ngrajegang miwah nglimbakang seni budaya Baliné punika. Utsaha ngrajegang seni budaya Baliné punika patut kadasarin antuk ngikukuhin napi sané kabaos Tri Semaya. Inggih para panuréksa sané dahat wangiang titiang. Punika taler para pamiarsa sané singgihang titiang. Wantah kadi asapunika prasida antuk titiang matur rahinané mangkin. Duh. tiang pidartan titiang. Menawi wénten atur titiang sané ten manut ring arsa, sakadi ambah uwin basa sané ten manut, titiang nunas geng rena sinampura. Pinaka pamuput atur, titiang ngaturang parama santi.